Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac banɛ kuɛn, ca lat ɣöö dee ni Unified Force ba kä la̱th lät, thilɛ mɛc ti tet kädiɛn. Ca lat ram dan la lɛri South Sudan la ka lat. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r jɛn bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛ cop gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn, tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Unified Force ca lat ɣöö ba la̱th lät, thilɛ kɛ mɛc ti ba la̱th tet kädiɛn nɔmɔ ca jɛ lat rɛy kumɛ kä South Sudan ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö kɛ kɔr path ɛn bëë mɛn la pay 11, ruɔ̱n 2023, ca lat ɣöö ba Unified Force kiɛ dec ëë ca ŋi̱eec rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malä. Ca lat ɣöö ba jɛ la̱th lät kumɛ South Sudan. Latdɛ ram kɛl ɛn daanɛ la lɛr la ka lat ni Minister Michael Makuei. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn ba jɛ la̱th lät kɛ jɛ ca lat ɣöö ram ɛn gua̱n lɛri rɛy kumɛ kä South Sudan ɛn ɣöö ba kɛ la̱th lät kɛ tetkiɛn. Thilɛ mɛc ti ba ka̱m kɛ, ca jɛ lat ram ɛn daanɛ la lɛri la ja̱ lat. Jɛn i̱ thilɛ mɛc ti ba ka̱m ni ti kɔn kiɛ nath tin kɔn bi na gaŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ kui̱ kueny gui̱i̱n mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Nɔmɔ cɛ jɛ lat. Ca lat ɛ kumɛ UN ɛn ɣöö ca South Sudan pen ko̱k mɛcni ɛ tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2022 ëë ci wä. Kɛ pay 8 ɛ wänɛ kä ruɔ̱n 2024 kɛ cäŋ kä 31 kä pay 5 ɛ jɛn ba kɛ kulɛ nhök ɣöö dee kɛ mɛc dee kɛn kɛ kɔk. Ɛn ruɔ̱n ëëdan ëë ŋuɔk kɛ mɛc kɛ jɛn ɣöö cakɛ dee kɔk ɛ ruɔ̱n 2022, nɔmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔ. Ɛ tuɔɔk ni kä jɛ ruɔ̱n 2022, ɛ wänɛ kä ruɔ̱n 2024 kä pay 5 ca lat ɣöö ɛn kamɛ kɛɛliw thilɛ mac mi ba kɔk rɛy wec kä South Sudan kiɛ thilɛ mac mi ba ka̱m ji̱ South Sudan. Ca jɛ lat ɛ UN. Ca lat ɣöö ba kä moc kɛ mɛc kɛn dee ni ti la dee ni South Sudan, ɛ tuɔɔk kä pay 5 kiɛ pay 6, ruɔ̱n 2024, kä jɛn gua̱thdan wä naath kɛ mi wä naath kä kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat. Ca lat jɛn gua̱thdan dee kulɛ moc mɛc kɛ jɛ kä dee Unified Force dee kɛ cu moc mɛc kɛ jɛ ca jɛ lat nɔnɔ. Ɛn ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱ni tëë ca yiath piny kɛ ruɔ̱n 2028 gua̱a̱th lat kɛ mal thi̱n rɛy wec kä Khartoum kä Sudan. Ca lat ɣöö kɛn dee ni tin dee la̱th lät pekdiɛn wa cop kɛ 803 rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛn dee ni tin kɔn dee la̱th lät kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca lat kɛ jɛ duŋni ɣöö pek naath cɛ ruɔt a rep kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛn ëë ca tha̱a̱ny ɛ Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ ruɔ̱n 2018 kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay 10 ɛn bëë. Ca lat ɛn ɛmɛ mi ca tha̱a̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin ba kuany la dini kiɛ nɛy tin kɔn tin ba la̱th lät cop kɛ naath ti cop kɛ 803. La nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl Unified Force kiɛ dee ni tin kɔn tin bi ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ wä kueŋ piny kɛ ruɔ̱n ɛn dan ɛn lat kɛ kueny gui̱i̱ni kɛ jɛ kiɛ kueny kua̱ri kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2021, ca lat ɣöö South Sudan cɛ dee ni dee moc kɛ mɛc, kɛ ɣöö ca lat ɣöö South Sudan dee ni kɛ ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ go̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca mɛc ca kɛ go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛ ka̱m dee ni jɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö dɔ̱ŋ tëëk riɛŋ bi tuɔɔk. Kä nɔm lat kɛ jɛ kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱tɔ̱ tin cɔal kɛ Unified Force ba kɛ go̱r kä ba kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ jal kɛ wi̱c nɛn kɔn la civilian kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wec. Thilɛ kuäär mi bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in la thiathin kiɛ nɛy ti kɔn la politician. Ca lat ɣöö nɛy ti bi ka neutral bi kɛn gaŋ ni wec South Sudan kä ruaadɛ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ŋi̱eec kɛ na kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti ti cɔal Unified Force ba kɛ yi̱k la̱th lät ko bikɛ mal bi kɛn ɛ jaat ti wanɔ. Ɛ cäŋ tëë ram mi ci corrupt kiɛ ram mi dee ciaŋ mi jiäk dee jɛ nyoth, bi kɛn ɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ lat ɛ dan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɣöö kɛn kɛ ji̱ malä ti bi mal bi kɛn kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Min go̱r kɛ lo̱ŋ ɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n ɛn bëë ca lat ɣöö mi wëë kɛn ɛ ca mɛc ca kɛ jakä jaat dee kɛ ti thi̱n ɛ kumɛ UN kɛ ɣöö ca jɛ lo̱k United States ɛn ɣöö ba mɛc ba kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱ri dan ëë ci tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2013. Ca go̱r ɣöö thilɛ mac mi ba go̱r teni nɛn ti kɔn ti la ɣa̱li kiɛ nath tin kɔn ti la ji̱ wec. Ca guic ɣöö mi ca Unified Force ca jɛ la̱th lät dee nɛy tin kɔn ti la ɣa̱li kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wec tin te tet kɛn kɛ mɛc dee kɛ kɛp teni kɛn kɛ ɣöö dee mal derɛ ti thi̱n kä dee wä na rɛy malä mi gɔaa kɛ kueny gui̱ni kɛ ruɔ̱n 2024. Nɔmɔ ca jɛ kueŋ piny. Ɛn täämɛ jakɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ te gua̱th mi bec bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö mi wa dëëcni wakä la lät baaŋ ɛ thilɛ kɛ mec te dee kɛ naath kulɛ gaŋ kɛ kɛ bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn wä kɛn kɛ gaŋ kɛ naath te tetkiɛn te kɛn kɛ mec. Ce̱tkɛ mɛn liɛŋɛ jɛn ɣöö rɛy wec Jäpɛ kiɛ kä Murle kä bɛ Bor ɛn kä Pibor in thɔŋ ɛmɔ nɛy ti tetdiɛn diaal tëëkɛ mec. Ca lat ɔ mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn te tetkiɛn ti kɛ mec ba mec iti ba kɛ kulɛ kɛp di mi ciɛ ɣöö ba nɛy ti kɔn ti la Unified Force ba kɛ kɔn moc kɛ mec kɛ ɣöö bi kɛn mal bi kɛn kulɛ la̱th guäth ɛnan go̱o̱r jɛ dee wä thi̱n ca go̱o̱r ɣöö bɛ tekɛ riɛk mi tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2024 ca jɛ kui̱ny piny ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱r jɛn ɣöö ca Unified Force ca jɛ dee go̱o̱r ɛn ɣöö dee jɛ la̱th lät kɛ tetkɛ. Cäŋ ni mɛn ca lat ɛ Michael Makuei ɛn ɣöö ba kɛ yi̱k la̱th lät kɛ tetkiɛn. Ɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ mec kɛ ɣöö mec ca kɛ pen ɣöö dee kɛ ka̱m ji̱ South Sudan ɛ kumɛ United States kɛ ɣöö lo̱k jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee lɛ bi rual. Ɛ jɛn ɛ lat jɛn ɣöö ca mec cakɛ go̱r ba yi̱k kɛp ni mec tin kɔn ti ten ni nɛn ti kɔn ti rɛy wec ca lat ɔ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ kɛp kɛ ɣöö rɛy wec South Sudan kɛɛliw ti ko̱r ti kɛ thi̱n ciaŋ kɛ kɛn mec tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ jekdiɛn ni kɛ ruɔ̱n 2013 mëë pay ko̱r pay tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ca lan tämɛ kɛn i̱ ti tɔ̱ bakɛ la̱th lät. Nɛmɛ ka̱n reaction kiɛ kɛn SPLM-IO thilɛ mi ci kɛn lat kɛ kui̱ mɔ nan ca lat Makuei Lueth. Kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ca jɛ nhɔk ɛ kumɛ SPLM-IO ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn la dëëcni Unified Force dee kɛ la̱th lät baaŋ kiɛ lɔrä ɛ thilɛ mec ti tenikiɛn rɛy wec kä South Sudan. Mɛn la kɔn a liŋ ni ciaŋ ni ɣöö la lat kɛ Dak Riek Machar Teny kɛ nɛy kɔn la buɔ̱ndɛ kiɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö kɛn i̱ diaal a tɔ̱ tin la Unified Force tin ba mal nöŋ rɛy wec kä South Sudan kɛn diaal dee kɛ moc kɛ mec kɛ ɣöö dee kɛ nɛy tin kɔn tin te tetdiɛn kɛ mec tin cia dëëcni dee kɛn kɛ kulɛ kɛp kɛ ɣöö dee mal derɛ kulɛ te thi̱n. Ca kɛp ni naath duŋni ɣöö dee kɛp ni mec kɛ ɣöö dee mal derɛ te rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lat ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n ni yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Michael Makuei Lueth cɛ jɛ lat ɣöö ba dëëcni Unified Force ba kɛ la̱th lät ɛ thilɛ kɛ mec nɔmɔ ŋotdɛ thilɛ mi ca lat ɛ kumɛ SPLM-IO kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö ɛ mi gɔaa kiɛ dee ram mi jiäk. Kɛ ɣöö nɛmɛ ca jɛ nyuɔk ni ciaŋ la jɛ lat kɛ jɛn Michael Makuei ɛn ɣöö ba naath diaal ɛ ti ba kɛ la̱th lät kɛ tetkiɛn kä ca guic ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi gɔaa nɔmɔ jɛ lɛ da̱a̱n di jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱n ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn wä gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.